armsad sõbrad , tänase evangeeliumi me leiame Matteuse evangeeliumi kahekümne esimesest peatükist . tegemist on ühe tähendamissõnaga ja selle poolest on see tähendamissõna veidi erinev paljudest teistest , et Jeesus annab sellele ka seletuse või vähemalt teatava seletuse . ma palun teil hoolikalt kuulata ja kaasa mõelda , kui ma selle tähendamissõna ja lühikese seletuse nüüd ette loen , sest nii nagu ikka on sellegi tähendamissõna puhul tegemist taolise looga , mis esimesel hetkel tundub olevat väga lihtne , lausa igapäevasest elust võetud ja kergesti seletatav , aga lähemal järelemõtlemisel ja eriti Jeesuse poolt antud selgitust silmas pidades tegelikult ei olegi niisama lihtne . aga kuuleme kõigepealt , mida Jeesus meile siin Matteuse evangeeliumi kahekümne esimeses peatükis ütleb . aga mis teie arvate ? inimesel oli kaks poega ja ta astus esimese juurde , öeldes poeg , mine täna tööle Viinamäele kuid too kostis , ei taha . ent hiljem ta kahetses ja läks . siis astus isa teise juurde , öeldes sedasama . ent too vastas . küll ma lähen , isand , kuid ei läinud . kumb neist tegi isa tahtmist ? Nad ütlesid , esimene . Jeesus ütles neile . tõesti , ma ütlen teile tõlnerid ja hoorad saavad enne teid Jumala riiki . sest kui Johannes tuli teie juurde õiguse teed näitama , siis te ei uskunud teda , kuid tõlnerid ja hoorad uskusid . Teie nägite seda ja ometi ei kahetsenud hiljemgi , et teda uskuda . selle tähendamissõna jutustamisele eelnes kahe kõne Jeesuse ja ülempreestrite ning rahva vanemate vahel , kes tulid Jeesuse juurde ja pärisid temalt aru , millise meelevallaga ta õpetab ja tegutseb . Jeesus ei vastanud neile , vaid esitas neile omalt poolt küsimuse . küsides nende käest , mida nad arvavad , kas Johannese ristimine ta peab silmas siin ristija Johannest , kas Johannese ristimine oli taevast või inimestest . nüüd omakorda ei andnud ülempreestrid ja rahva vanemad Jeesusele vastust , kuna nad ei olnud valmis tunnistama ristija Johannest Jumala saadikuna , Jumala prohvetina aga teiselt poolt nad ei olnud valmis või nad ei julgenud seda ka päriselt eitada kartusest rahva ees , kelle silmis Johannes oli suur jumala mees . ja nii nad , kuigi nad tegelikult ju teadsid , kellega ja millega neil oli tegemist , hoidusid vastamisest kõrvale . miks , sellepärast et nad ei olnud valmis tunnistama , et nad ise olid varasemalt oma suhtumises Risti ja Johannesesse eksinud ja teiselt poolt sellepärast , et nad lihtsalt olid argpüksid , nad ei julgenud rääkida tõtt , sest et nad kartsid tõerääkimise tagajärgi , aga nad ei julgenud ka valetada , sest nad ei tahtnud , et neid paljastataks valetajatena . Nad olid argpüksid , kes otsisid mugavat ära olemist . muide , see on koht , kus me kõik peame endale otsa või tõsiselt peeglisse vaatama . sest mulle tundub , et ka tänapäeval elame me ühiskonnas , kus palju kergem , palju lihtsam . kuigi see võib seesmiselt valu ja piina valmistada on olla vait , mitte rääkida seda , mida sa mõtled , sest nii kerge on sattuda kellegi halvakspanu alla . või nii nagu tänapäeval armastatakse öelda , saada lausa tühistatud , kui sa ütled midagi , mille sa tead ise ja mille teavad ka teised inimesed , olevat tõe . aga mida ei ole nii-öelda kombeks ütelda aga jätame selle päevapoliitika praegu kõrvale ja läheme tagasi evangeeliumi juurde . Jeesus näitab selle tähendamissõnaga nii , nagu ta selle selgituses ütleb , et tema vastased elasid täielikus vales . Nad ei uskunud Ristia Johannest ei alguses ega pärast kuigi Risti ja Johannese tegevus ja kuulutus oleksid pidanud neid kindlalt veenma , et ta ei olnud mingisugune petisega isehakanu , vaid et ta tõepoolest oligi issanda sõnumitooja ja teevalmistaja . tuletame meelde , Jeesus rääkis tähendamissõnas kahest pojast , kellest üks ütles alguses ei ja pärast jah ning teine alguses jah ja pärast ei , need Jeesuse vastased erinesid neist mõlemast , kuna nad ütlesid nii alguses kui ka pärast ei , ütlesid ei tõele , mida nad oleksid pidanud selgelt tundma ja ka tunnistama . Risti ja Johannese sõnum , see õiguse tee mida ta tuli näitama või õpetama , ei olnud mitte inimliku õiguse tee , vaid see oli Jumala õiguse tee . Ristija Johannes tuli kutsuma inimesi patu tundmisele , patu kahetsusele ja meeleparandusele . see oli jumalapoolne käe sirutamine ja võimaluse andmine mitte nii , et hakake nüüd ometi õigesti elama ja siis on kõik korras , vaid tunnistage oma pattu , kahetsege seda , otsige meeleparandust . ja siis kingib Jumal teile uue alguse ja uue elu . see on Jumala armukingitus , see on Jumala õigus , mida Johannes tuli inimestele kuulutama ja mille teostajaks on see , kellele Johannes teed valmistas , meie issandi õnnist tegija Jeesus Kristus , tema on see , kelles me oleme õigeks mõistetud ja õigeks tehtud . paljud inimesed võtsid Risti ja Johannese kuulutust kuulda , Jeesus nimetab nende hulgas kõige põlatumaid patuseid , tölnereid ehk maksukogujaid ja hoorasid ehk müüdavaid naisi . ta ütleb ülempreestritele ja rahva vanematele , et nood saavad neist ennem Jumala riiki . tölnerid ja hoorad lähevad enne Jumala riiki , kui teie . Need tölnerid ja hoorad on just nagu esimene poeg selles Jeesuse tähendamissõnas . oma patuse eluga ütlevad nad alguses Jumalale , oma isale ei , aga pärast nad kahetsevad , pöörduvad ja parandavad meelt . Jeesus peab silmas neid , kes tõepoolest tundsid oma patu ära , kes tõepoolest kahetsesid ja pöördusid , kes tõepoolest parandasidki meelt ja alustasid jumala armu abiga uut elu . Nemad olid nagu see esimene poeg , kes alguses ütles oma isale ei , aga pärast ikkagi tegi , mida isa tahtis . muidugi võivad täpselt needsamad inimesed osutuda ka teise poja sarnaseks . jah , nad võtavad meeleparanduse sõnumi vastu . Nad teevad hea otsuse oma elu muuta . Nad isegi püüavad seda otsust ellu viia . Nad püüavadki alustada uut elu . ent aja möödudes nad loobuvad ja pöörduvad tagasi oma endise elu juurde . selliseid inimesi võime öelda , on mitte lihtsalt palju , vaid sellised inimesed on enamus ja ma arvan , et väga suur osa meist , nii mina kui väga paljud teist , ka meie kuulume selliste inimeste hulka . me tunneme , et me oleme eksinud , me kahetseme , me rõõmustame Jumala andestusest ja armust . me alustame innukalt oma teekonda taas koos temaga , tema käe kõrval , tema jälgedes , tema juhatuse ja tahte järgi . aga me võime taas komistada , eksida , langeda , kukkuda ja vahel on see nii , et inimene võib kaotada täielikult lootuse , sattuda meeleheitesse ja käega lüüa . sellisel puhul tuleb inimesele ikka ja jälle meelde tuletada meil igaühel ka endale , et , et ei , ei , see esimese poja võimalus on meile ikka veel avatud . me võime taas kahetseda , tagasi pöörduda ja otsida Jumala armu ja abi selleks , et elada uut elu tema tahtmise järgi . ma rõhutan , see ei ole mingi meie teene Jumala ees vaid see on Jumala armukingitus . Jumal kingib meile võimaluse elada nii nagu on hea ja õige . Apostel Pauluse sõnadega mitte nagu me oleksime selle juba kätte saanud . aga me püüdleme selle poole . nii on see tähendamissõna nendest kahest pojast siiski justkui meie igapäevasest elust , kuigi ma ennist ütlesin , et et ta päris niisama lihtsalt selgitatav ei ole . ma tahan tuua esile ühe keelelise nüansi selle tähendamissõna puhul . ja nimelt , kui meie eestikeelses tõlkes räägitakse kahest pojast ja isaga pöördub esimese poja poole sõnaga poeg , siis kreekakeelses originaalis ei räägita mitte poegadest , vaid lastest . jah , üsna kindlasti oli tegemist poeglastega ehk poegadega . aga ma usun , et kui Jeesus selle tähendamissõna rääkis ja kui see siis kreeka keelde tõlgiti , siis kasutati seal selge teadmisega just nimelt sõna lapsed , laps , isa kõnetab esimest poega sõnaga laps . ja selles on midagi märksa soojemat ja minu meelest nagu avatumad ja lootustandvamad , julgustavamad kui isegi sõnas poeg . jah , on hea teada , et me oleme oma isa pojad ja tütred . aga veelgi parem on teada , et me oleme tema lapsed . ükskõik , kui palju vigu me ka teeksime . jumal , meie hea ja armuline ja armastav isa , vaatab meie peale ikka , kui oma armastatud laste peale , nii nagu meie vanematena vaatame oma väikeste laste peale või ka suurte laste peale . ja kui nad eksivad , kui nad teevad midagi valesti , siis me ei saa seda heaks kiita . aga me mitte ei tunne niivõrd pahameelt või ei lähe kurjaks nende peale , kuigi ka seda juhtub . kuivõrd ma usun , meil on rohkem kahju sellepärast , et jälle on nõnda juhtunud ja nii vaatab ka Jumal armastuse ja kahjutundega , halastusega meie peale ning tahab meile anda uue võimaluse , tõusmise võimaluse , andeksandmise ja uue alguse võimaluse . see ei tähenda , et me võiksimegi olla teadlikult ja jätkuvalt ja jäärapäiselt sõnakuulmatud , ekslikud lapsed . aga see tähendab , et kui me oleme olnud sõnakuulmatud , kui me oleme eksinud , siis nagu öeldud , jumal annab meile võimaluse leida andestus , leida lepitus oma isaga . peaasi , et me ei osutuks nendeks , kes pole selles tähendamissõnas ei üks ega teine poeg , see tähendab , kes asetavad ennast täielikult väljapoole jumala perekonda ükskõik milliste põhjendustega , olgu jumalat eitades nagu paljud inimesed tänapäeval või ennast hoopis ekslikult tema nii-öelda siseringi kuuluvaks pidades , nagu need Jeesuse vastased tollel ajal . Nende jaoks oli nende enesekindlus , võime öelda isegi ülbus see , mis tegelikult sulges neile tee isa juurde , tema südamesse . Jumala armukutse kehtib praegu , praeguseni ka sel hetkel kõigile . ka just praegusel hetkel on meil võimalik öelda oma armastavale isale . isa , anna mulle andeks . isa , tee mind puhtaks , uuenda mind kingi mulle uus elu , aita mul jätkata oma teed sinu käekõrval , sinu lapsena , koos sinuga . aita mul olla nende hulgas , kes isegi , kui nad on öelnud sulle ei , ütlevad nüüd jah . sest sina oled öelnud meile kõigile jah , oma ainusündinud pojas meie issandus Jeesuses Kristuses , kes on tulnud ja andnud ennast meie eest , et mitte keegi meist ei hukkuks , vaid et meil kõigil võiks olla igavese elu lootus sinu taevases riigis , sinu pereliikmetena , sinu lastena , armas isa .